Kabu hpa kamu kaja mungga pinra kaw na yawng hpe a lu ai manam ngu nna shakram ai. Ya dahpawt kalang mi bai, Hkristu a tara shatup ga ngu ai ga baw hte jawm myit mang, wenyi n-gun atsam chyawm la ga. Galati laika daw kaba 6 kaji 2 hpe hti na, nanhte shada da a lit hpe gun hpai shingtau nna, Hkristu a tara hpe shatup nga mu. Garai, yawng a grau htum garai, chyoi pra garai, ngai shakawn myit masin yawng hte matu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau ting htum garai. Ndai kaw e laika ga yan lahkawng lawm ai, nanhte shada da a lit hpe gun bai shingtau na hte, Hkristu a tara hpe shatup na, shada da a lit hpe gun hpai nna Yesu a tara shatup na, ngu ai lam rai nga ai. Lit ngu gaw li ai re, lit li ai hpe tsun ai re. Manang langai ngai shut hpyit mat ai, ra rawng mat ai, machyi makaw hkrum ai, ndai hpe e, lit la ai ngu ai gaw, li ai lit rai nga ai. Yesu sharin ya ai, anhte kaja ai Samari maumwi kaw na, ndai Samari masha wa gaw, Yuda masha langai mi a machyi makaw ai hpe lit la ai, dai li ai lit rai nga ai. Dai re ai majaw gaw, hkinjawng ni, Lewi masha ni pyi hprawng kau da ai lit, ndai machyi makaw hkrum ai ngu mung, yubak hkrum ai hte maren sha rai nga ai. Dai majaw gaw, ndai zawn manang wa shut hpyit ai shing n rai, ra rawng ai shing n rai, machyi makaw hkrum ai, ndai zawn re aten hta, kamsham ai masha shada hta lit la hkat na matu, kasa Pawlu sharin ya re. Akyu hpyi ai hku nna mung, n-gun jaw ai hku nna mung, lit la ra ai. Ndai hku lit la sa wa ai shaloi, hpa baw hpe myit dum ra ta nga yang gaw, Hkristu a tara hpe ngai shatup nga nngai, ngu nna, ndai myit masin hte galaw ra ai. Galati laika daw kaba 5 kaji 14 gaw hpa baw tsun na ta nga yang e, na a htingbu wa hpe tinang hkum hte maren tsawra nga u, nga ai ga langai sha hta dai jep ai tara dik tup wa sai. Htingbu wa hpe tsawra ai ngu gaw jep ai tara hpe shangut ai. Ndai ga gaw gara kaw na kasa Pawlu la a ta nga jang, Yawhan a laika daw kaba 13 kaji 34 hte 35 hti na, nanhte shada da tsawra nga mu ngu nna tara ningnan ngai nanhte hpe jaw da made ai, ndai Yesu jaw da ai tara rai nga ai. Ngai nanhte hpe tsawra made ai zawn, nanhte mung shada da tsawra nga na rai myit dai. Ndai gaw Hkristu a tara. Matut na 35 hta, shing rai nanhte shada da tsawra nga myit yang gaw, nanhte nye a sape ni rai nga myit dai gaw, masha yawng mayawng chye lu na mara ai, ngu mu ai. Ndai Yesu Hkristu a tara re. Dai majaw manang wa hpe e, akyu hpyi ai hku nna, n-gun jaw ai hku nna, jawm lit la hkat ai gaw, Yesu Hkristu a tara hpe shadik nga ai lam, galaw nga ai lam rai nga ai. Ndai kaw e, 1 Petru daw kaba 5 kaji 7 kaw e, shi nanhte hpe myit dum ya nga ai majaw, nanhte a myit ru myit tsang ai nlang hte nan shi a ntsa e kabai mara da mu. Yesu Hkristu gaw anhte a myit ru myit tsang, myit hki lit li, myit pu myit ba ai lam mahkra shi a ntsa kaw kabai mara da na, shi lit la kau ya na, ngu ai lam rai nga ai. Dai re ai majaw, ya dai ni anhte shada da lit la hkat ai a majaw, karum shingtau hkat ai a majaw, shadaw shangang hkat ai a majaw, grau nna ngang kang ai, tsawra ai, kanawn mazum ai lam hpe anhte shada da hkam la lu na re. Ndai hku nna anhte shada da a lit hpe gun hpai shingtau hkat ai lam gaw, Yesu Hkristu a tara hpe shadik shatup nga ga ai, ngu hpe myit chye na hkawn hkrang rai na, matut na anhte a asak hkrung lam hta gaw gap sa wa ga, ngu na dahpawt na mungga ndai hte hte n-gun jaw dat ai, grai chyeju kaba sai. Na a asak hkrung lam, myit dai lam yawng byin lu ai dan hta, Madu a chyeju malap n mai. nsang, makam hkum yawng, hkum htingnu. Na a kamsham myit ni, chyeju dum ai myit ni, jan shagu hta, dingyang rai ra, jan pru ai jan kaw na, jan shang ai jan du hkra, lam hkum myit lu, myit hkum shut lu, si hta sha, na prat hpe maloi nga yang, hpang jahtum hta, asak jan mau na a matu re. Anhte hkawm sa dem, yak hkak jang chyaw gin dut hkrum rai tim, Karai wa a hkyen lajang lam re, myit hkum sang, makam hkum yawng, hkum htingnu.